Tulluusimaarutigisinnaasatsinnik kalaaleqateqarpugut nukittoorsuarmik. Ima nukittoqartigaaq allaat oqaatigineqarsinnaalluni kunngeqarfimmi nukittunerpaasoq. Kalaaleq siulleq 1960-ikkut naalersoq AFS-erpoq Amerikamut. Taassuma kingorna kalaalerpassuit AFS-ertarput. Maannali corona peqqutaalluni oqaluttuaq allanngornerulaarpoq. Unnuup ingerlanerani nipilersornermik ilinniarfimmittaaq aamma paasisaqarumaarpugut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sammisatsinnut atatillugu unnuk manna pisarneq malillugu maani pulaartoqarpugut. Tikilluaqqorusuppakka Allan Juul Fitness GL-imi piginnittoq. Nanna Chemnitz Frederiksen Portugalimi AFS-eqqammersoq kiisalu Pipaluk Berthelsen nipilersornermik ilinniarfimmi aqutsisoq. Siullermik tassa Allan apererusuppakka. Kalaaleqaterput nukittoorsuanngorpoq. Arfininngormat tassa oqaatigineqarsinnaavoq kunngeqarfimmi nukitsinerpaanngorpoq. Qanoq misigisimavit? Nuann, ingasak, kannarpaat, tanngassimaarneq, pallatsinnaaq, kalaallisuulluunniit tuulerigilluunniit. Pikkunartigisumik arfininngormat ingerlavoq. Assut kivitsinera taanna anguniarpoq angullugulu taava kivimmagu tupaallannarluni saniatigut, ja, killitsinartorujussuuvoq. Taavalu nalunagu qaangerlugu kunngeqarfimmi taakku oqimaassutit. Nanna, tudo bom? Está bem. Nanna, tassa Portugalimi AFS-eraluarputit, coronap peqqutaalluni upernaaq angerlartitaavutit. Qanoq misigisimanarpa? Aliasunnaqaaq naasinnaanagu. Qaammatit kingulliit nuannernerpaajusaraluarami pakatsinaqaaq naammassisinnaanagu. Aa, Pipaluk Berthelsen, tassa Nuummi nipilersornermik ilinniarfik soqutigineqartorujussuuvoq. Sooruna taama soqutigineqartigisoq? Nipilersornermik piginnaasalinnut meerartaqaratta aamma taakkua tassa periarfissaqaramik. Tassa taamaasimassaaq soqutiginnittut peqqutaallutik utaqqisoqarpoq. Allan Juul, Fitness GL-imi piginnittuuvutit. Arfininngormallu tassa Greenland's Strongest ingerlanneqarnera illit aamma piareersarlugu. Piareersarnera qanoq ingerlasimava? Unammillernarsimavoq assuani eqqarsaatigigaanni, siunnerfiginikuugatsigu tassa nukittuneq qusaatit ingerlatissagut aasiit. Taavalu aamma una piareersarfigalugu soorlu siorna inuit inussiat ulikkaajullugu 1400 immerparput, taavalu una allanngorulorulorneq taavalu peqqusaajunnaarluni taamannak. Taava una uniffiginnginnakku, okay, unitsiinnarnagu taava allatukkaja eqqarsarluni misiliisa. Taava tassuunaatigut arsaq qummut miloriuteriaratsigit imannammi aggersinnaanngimmata taava aggerfigalugit. Qanoq iliussagut taava imannak toqqaannaq tikinngikkaluarluta aallakaatitsisut tassanngaanniillu taava massageigassarpassuit politikkikkut sitigullu suna akulerussinnaanersoq, suna anguneqarsinnaanersoq ingerlallugu. Amerlasoorparpassuit aqqusaartoriarlugu taggalaatigut qujanartumik KNR suleqatigalugu tassuuna teknikkikkut pikkoriffigimikku taanna toqqaannaq aallakaatitallugu. Aamma oqaluttuarisaanikkut KNR siullerpaamik taamannak Kalaallit Nunaat Danmarki Ilulissallu ataatsikkut taamannak unammititsivugut. Taava piviusunngortipparput taamannak arsat misilillugit. Taava inuit aamma hunnorujooqqusaannaagatta katerisimaartut coronap peqqutaani. Tassani taava immiukkukajaaq billetsit 75 tuniniarlugit taava unammisussat, TV-liortussat, sulisussallu assigiinngitsullu taava 100 ataanniarsariinnagallugu tassani ingerlavugut. Taava una sooq Danmarki ilaasoq, kammalaaterput Mikkel Kielmann Hansen DFSA-mi nukittunneqaqaatuni siulittaasuni ilaagami. Taava tassuuna attavigisimavara imannak aallakaatitsilerpugut qallunaat ilaasinnaasuuppata unammillissagaluarpatsigit. Nuannersillugu taava tassani ilannguteriataarput taakku marluk. Taamaalillutik iluatsillugu. Taavalu angisoorujussuunngoriataarluni taanna unamminissaq taavalu unammillernartut assigiinngitsorpassuit. Soorlu unammissutissaat imannak peqquserneqassannginnami, qallunaat ajugaapput, imannak kalaallit ajugaapput una peqqutigalugu taava assigiisinniarsaralugit aamma nassiussuulluta Danmarkimut atortorissaarutinik assigeeqqissaarluta unammersuartitsigunarpoq. Allan, tassa arfininngormat peqataasaqarpoq Uummannamiit, Ilulissaniit. Ja. Nuummiillu. Takorloorsinnaasarput aappaa immaqa aamma qaqortoq. Suna ilaasinnaappat immaqa? Ja, tassa uani, qanoruna, una arfininngormat iluatserujussuaratsigu torrallallugu taama KNR torrallaarsuataarpoq uani aallakaatitsinitsinni. Torrallariaratsigu allisarsinnaallugu taavalu aamma una kimmipajuk 401 kilo kivimmagu kajumissaarnertut peqqussutillit tassuuna siuariartortinnissaanut. Imannak eqqarsarpugut aappaagu allisarlugu angunniuteqqaarlugit taava aatsaat unammersuartut. Taava uani qallunaat unammeqatitta piginnittuat Savalimmiugami. Aappaagu ima eqqarsarpugut Kalaallit Nunaat, Qallunaat Nunaat, Savalimmiullu unammilluta. Taava unamminnginnitsinni taava angunniuteqqaarluta, taamaalilluta taava Qaqortoq, Sisimiut, Aasiaat, Ilulissat tamakku. Qanoq soqutigineqartigiva una timersuut? Nuannequtaa una, nuannerami aamma una arfininngormat takutippaa pissanganarulooramik, naligiillutik assigiinngitsullu taava tassuunaatigut aamma assersuutigalugu una kalaalersuarput kimmi kivitseriarmat sanilliussinnaarujussuarami nunarsuarititsinnut. Taava isiginnaartut amerlaruloorsimapput malinnaasullu aamma pissangaannaavikkami. Taava uagut Facebookitsinni 26.000-it alakkaasimapput taanna unammersuartitsinitsinni. Taava TV-kkut, YouTubekkut massakkut aamma uani Qallunaat Nunaanni, Tuluit Nunaanni oqaluuseraasigut, YouTubekkut allaaseralugu massakkut una kimmip kivitarsua Kalaallit Nunaat unammersuartitsinerput. Allan, naatsukullammik una akisinnaavigit kivittaarisarneq timersuutaava immaqa inooriaasiua? Marloqiusaapput. Kisianni uani silarsuarmiutut soorlu kimmip tassunga nuunniaraanni inooriaasitut massakkut ingerlappaa peqqutigalugu tvangsfoder, neriinnaavittariaqarami ilaaniaruni tappikani. Taavalu kimmi allakkajaavoq taama oqaannaraanni kisianni timersuutaavoq inuit tamatta assigiinngitsuugatta. Taavalu tassuunaatigut immikkuukajaartumik imminut unammilleqattaaginnaavilluni ila. Allat soorlu holdikkaarluni unammilleq kisianni una individuelt aamma piumaffigineq tassuunaatigut alloriarneq nuannersittaramiuk. Yes, tassa ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Arfininngormat Greenland's Strongest tassa nukittuneqqusaaneq Inussivimmi ingerlanneqarpoq. Aallakaatitamit atagu takusaqalaariarta. Ukioq manna timersornermi unammersuarneq kommuneqarfiit naalagaaffeqatigiinnermilu killeqarfiit akimorlugit pisut kisiartarigallagaat aallartikkaluttuarpoq. Greenland's Strongest 2020 nunatsinni nukittuneqqusaanneq Nuummi Inussivimmi Ilulissani Københavnimilu aallartilluinnalerpoq, malinnaalluarisi. Kisianni uani aallarteriarta, uani aamma Kalaallit Nunaanni nukittunerpaaq ukiut pingajussaat massakkut sisamassaat tigoqqinniarpagut anersagut tunniullugu. Uani aamma nukittuffimmini 401 kilo misilinniarpaa. Isumaqarpoq Qallunaat Nunaanni nukittuneqqusaartuni DFSA-mi forbundimi rekordiat 400-uvoq. Isumaqarpoq 401 kivikkuniuk qaangissavagut taava silarsuarmioqatigut naligiilerlugit. Tassa naalagaaffeqatigiinnermi rekordileriartoqaliivippoq. Tassa ilumoorputit. Ila Qallunaat Nunaanni DFSA-mi forbundianni 400 kilo rekorderivaat. Una kimmip 401 kilo kivikkuniuk qaangilaarlugu naqissusissavaa kalaallit nakuunerusut. Oqaluttuarisaanermi, Kalaallit Nunaat oqaluttuarisaanermi siullerpaarpaarpaamik. Kim Ujarak Kaassassuk 401 kilo. Iluatsikkuniuk nilliarulorulorulussaagut. Ila? Assilisarpiuk? Assilisarpiuk? Assiliutaa. 401 kilo! Nunarsuarmioqatigut maani tikittalissapput! Unammiarlutit! Akersat! 401 kilo! Tanngassimaarna! Kalaallit! Tak, tak! Nuatakuju! Nippoq. Maanga tikittalissap kalaallit unammiarlutik. Takulaajarsiuk. Kakkaak. Tanngassimaarnaq. Torialermat asserooqataavi. Ja. Mikko Nissiagaarput aassa. Nuan. Torrak. Tassalu aajuna naalagaaffeqatigiinnermi oqimaannerpaamik kivitsinikoq taluaalersoq 401 kilomik Kim Ujarak Lorentzen massakkut qinnaaq qanoq misigisimavit? Nuanneqaaq, aallartikkattali nuannaalerpunga taamaasillunga uani lockimi ajugaariarama tassa sinneri naammassiinnarpakka taamaasillunga unammissutit tamarmik ajugaallugit. Oqimaassuseq taanna kingulleq kileriartussanngorakku qanoq eqqarsarpa? Tassa misigivunga ullumikkut iserama maanga tassa kivittussanngorlugu. Taava taamaattumik upperigalugu iluatsillugu aamma. Aamma ilaquttavit tapersersorlutit maani najuullutik illersoriartorpaatsit taakku uuma aqqutaani qanoq pingaaruteqartigisimappat? Pingaaruteqarnerpaapput ingammik nuliannguara meeqqakkalu aamma. Tapersersortuaraminnga. Pilluarissuarit. Qujanaq. Kalaaleqaterput tulluusimaarnarujussuarpoq. Aalan, soorlu aamma illit arfininngormat taamaappasitsitit. Aajuku ullut pingasut matuma siorna. Suli qanoq misigivit? Takulluguluunniit suli qanoruna pikkunarpoq, kakkannarpoq, killitsinarpoq. Suli misigissuseq taanna. Taanna nuannerutaa ilaagama, tassaneeqataallunga, takoqataallugu, misigeeqataallunga, takuarsimaammat ali kommentator nilliarulu. Tassa una paaserusunnarpoq Danmarkimi 400 kilomik kivitsinikoq. Aap. Kalaaleq 401 kilomik kivitsinikoq. Qaqugukkut taakku marluullutik naapikkimaarpat? Tassa uani qaaqqugaluarparput, Qallunaat Nunaanni nukittunerpaaq. Mikkel Leite tassani, qanoruna, suliffiata akuerinnginnamiuk weekendinut sulisarnani. Taava uani, qanoruna, ilaanngitsoorpoq ajoraluartumik. Uani takussagaluarpoq, uani unammissagaluarpoq qanittuararsuullutik aamma. Siorna Kimmi trenngorami. Taava taamaattoq una nummer to-isoq, pointimik marluinnarnik nikingassutissaqarlutik. Uani aappaa nummer to-isoq seeqquliarnikuugami. Taava Kimmi taamaallaat tassa taanna qallunaat nakuartaa kisimi unammisinnaalerlugu naligiissaarlugu tassani. Ilumoortumik pissanganaruloruluussagaluarpoq aamma, uani aamma kivitsinerani takutippaa immaqa, immaqa ajugaasimassagaluarpoq, ingasannerusimassagaluarporluunniit ilaa. Yes, tassa uani aamma corona peqqutaalluni ilaa angalaniarneq una massakkut nunarsuarmioqatitsinnik taamaappoq. Siunissami eqqarsaatigineqarsinnaavoq Kimmip aana 401 kilo kivippaa. Immaqa taava orninneqarnerulissooq? Tassa una aallaqqaasiut KNR suleqatigiinnissinni misiliuterput una torrallatarput arfininngormat. Aappaagu aamma coronaqartussaavoq. Aamma taanna torraqqutaa piareersimaffigereerlugu aamma taamaakanneq tikittariaqarneq kisianni immaqa 2020-mi qaangerutsigu taavalu suli ingerlalluarluta. Tassuunaatigut aamma tikittalissapput maanga unammiarlutik nunarsuarmioqatigut. Tassa naleqqussinnaalerami Kimmit, una ima Kassassup i hvert fald, ilaa. Kassassup tassuuna naleqqulluarsinnaammat uani ikittuararsuit, 400 kilo kivittusuut amerlasoorsinnaavaat, rekordiu 501 kilo kisianni amerlavallaanngillat tappikani kivitsisartut. Tassa Kimmip matoq nunarputsinni matoq ammarpaa. Suu, tassa oqarfigigakku una, qangali una kivikkukku matorpassuit ammartussaapput takussaammat periarfissaq assigiinngitsullu. Attavigineqareerporlu assigiinngitsuninngaanniit, neqeroorfigineqarluni assigiinngitsunik aamma reklamerfigineqarluni, ja, periarfissaq ammaramik tassanngaanniit. Aalan, illit paaserusuppara, illit qanoq misigivippit? Tassa una illit soqutigisarilluinnarpat. Ilinnut qanoq misiginarpa? Misiginartorsuuvoq, qanoruna alliartortiinnaavigatigut, massakkut ukiut sisamassaa, sooq oqaatiginerlugu, siorna inuit 1400 inussii ulikkaavillugit pikkunartartorujussuuvoq, soorlu taamanikkut siorna aallakaatitsigatta qummut qiviarama aamma saattariaqarlunga amerlangaarmata ilaa. Taava massakkut una allakkajaarujussuaq kisianni pikkunaqqilluni aasiit, nuannerseqqilluni aasiit, aamma uani arfininngormat KNR torrallaariaratta siuariartortissavarput tassa alliartortillugu. Taava una malinnaaffigineqarnermut ajornanngitsunnguaq kisianni, ja, nuannaraara assut alliartortissavarput, aap, ineriartortissavarput, nunarsuarmioqatigut nallersunnialeratsigit aamma tikisitalissapput uatsinnut. Imaassinnaavoq taanna islanderneri maanga tikittalersoq. Kalaallit Nunaat uagut nukitsinerulaartugut, tanngassimaalaarlugu. Ja, ja. Oqarpunga. Arfininngorneq nukittuneruvoq ilumoortumik. Atas naqissuserlugu. Una tassa Kimmip nammineq aamma uani ilanngutassiami oqaatigivaa tapersersorneqarnissaq pingaartorujussuuvoq. Suu. Qanoruna taanna tapersersorneqarnissaq illit nammineq takusinnaasat malillugu? Uani Kimmi ineriartortipparput, takugatsigu piumassuseqartagaluarluni una imminut piumaffigisarami. Una angorusuppara, taanna angoriartigu. Taava una anguniarput angusaqattaaratsigu, iluatseqattaarlugu, aamma takutitsilluaqattaarluni. Taava tassuunaatigut tapersersorneqarnera aamma ajornannginnerulerami, ingerlaqqissalluta tassuunaatigut. Taava massakkut siuariartuinnavikkami, massakkut 27 ikioqarpoq, 28-27. Taava tassuunaatigut aatsaat oqartarput strongmanit 35 missaani aatsaat toppertartut. Taava suli uani periarfissaqarami nukittugami assut. Så periarfissaq taava taamaattumik tapersersorlugu aamma neriuppunga kalaaleqatit tapersersorlugu. Taava nunarsuarmioqatitta oqarnittut salliuteqattaarsinnaallugu sanilliussinnaalluta tikittalertillugu. Allan, suli piukkunnarteqarpugut. Ja. Kingullertuppajaartut apeqqutigilerpara. Suu, una soorlu takut, Taatsiaq, assersuutigiinnarlugu Taatsiaq 99,7 kilo, taava uani 320 kilo kivikkaa, oqimaassutsinik pingasora sinnerlugu. Kimi aallarteqqaarami aamma 100 kiluulluni, 300 kilo kivippaa, taava Taatsiaq qaffaqqilaarluni, ila oqimaassutsimi kivitsinnerulaarluni. Taava aamma taakkua inuusuttut marluk aamma takutitseruloorlugu ajugaallutillu sanilliukkaanni uku qallunaaninngaanniit, unammeqatitsinninngaanniit. Suu, amerlasoorpassuupput. Taamaallaat kaammattorlugit tapersersorlugit, ja, taakku ineriartortillugu aasiit illoqarfiit allat aamma ilaatillugit anguniutillugit. Una ajornannginnerani tassa aamma fjernsynikkut taamaalisinnaaleratta ila tikittariaqarnatik, taava taamaallaat anguniutsisinnaalluta. Kalaaleq siulleq 1960-ikkut naalernerani USA-mi AFS-erpoq. AFS-ertorlu siulleq tassaalluni Marianne Jensen. AFS tassaavoq nunagisaq qimallugu nunami allami angajoqqaarsiaqarluni atuaatigaluni najugaqarneq. AFS naalisagaavoq American Ambulance Field Servicemit. AFS pilersinneqarpoq ambulancertartunit sorsunnersuup siulliup ingerlanerani. AFS nunarsuaq tamakkerlugu maanna immikkoortortaqarfeqarpoq nunanit 50-init amerlanerusunit. Ukiuni 60-ini AFS nunatsinni piusimavoq. Ukiut 60 maaniinngaat illit kisiat Nanna, illit Portugalimi AFS-eqqammivutit, sooruna AFS-erpit? Folkeskole naammassillugu G-ordniannginnama arlaannik allamisorusukkama. Taava efterskolersinnaagaluarpunga kisianni Danmarki qasseriarlunga takoreerpara. Taavalu qallunaatut nalunngitsuuvunga. Taava imminut unammillerusullunga AFS-erpunga. AFS qanga soqutigilerpit? Aniga AFS-ermali 2012-imiinnguatsiarpoq pilerinikuuara aallarusullunga. Tassa nuna Portugal qinerpat, sooruna Portugal qinerpit? Spania qineqqaaraluarakku kisianni inissaarummat, taava qinigassinneqarama Italia, Portugal, Chilelu. Taava angajoqqaakka Portugalimeereeramik oqaluttuarigamikku nuna kusanartoq, inuit pitsaasut, misissuilerlugulu pilerigilerakku toqqarpara. Tassa AFS-ernialeravit qanoq piareersarpit? Pappilissat immersugassarpassuit immersorpagut, atuarfimminngaanniillu atsiugassarpassuit, fondinillu ansøgerluta, taavalu poortuinersuaq tamakkuninngalu. Aap, tassa AFS sammingaatiassavarput. Tassa AFS-ernikut marlulissat Sisimiormiut suleqatitta Ole Petersenip apersorai, atagu takusaqarfigilaariartigit. AFS-ernikuuvunga Italiami, Italia qeqertaani Sardiniami atilik. Uanga Brasiliami Lagartomi AFS-erpunga. Marlulissat Camilla aamma Gerti AFS-i aqqutigalugu 2015-imiit ukiigamik oqaatsinik allanik ilikkagaqarusussimapput. Camilla Europap kujataani, Gertilu Amerikami kujallermi imminnut 7425 kilometerit sinnerlugit ungasitsigalutik. Nuannarisarigakku assut oqaatsit assigiinngitsorpassuit, soorlu amerlasuunik ilikkagaqarusullunga. Kalaallisuinnaq ila oqalunneq ajoratta nunarsuaq oqaatsinik amerlasuunik imaqaqimmat taava ilikkarusullugit annertunerulaartut assigiinngitsut. Uanga siunertarineruvara misigisassarsiornissaq. Nunat tikitanni misigisassarsiorneq, nuannaarneq. Taava soorunami oqaatsit ilinniarnissaat kulturilu aamma siunertarivakka. Nunami ukiiffigisaminni oqaaserineqartut saniatigut allamiut oqaasii aamma ilikkarsimavaat. Qallunaatut tuluttut italiarmiutullu. Immannguarlu spanskisut. Qallunaatut tuluttut portugisut. Taava savalimmiormiutut aamma oqallaarsinnaavunga. Allamiut oqaasiinik pikkorinnerulerusullutik nunami allami ukiiniartut qinnuteqaataat Namminersorlutik Oqartussanit suliarineqartarput. Aningaasatigullu tapiiffigineqarnissamut qinnuteqarfiusinnaasut arlaliupput, soorlu AFS-imut EF-imullu. 2019-imiit 2020-mut nunani allaniinniarlutik AFS-i aqqutigalugu akuerineqartut 26-upput, EF-ilu aqqutigalugu marluk. Covid-19-ili pissutigalugu 2020-miit 2021-mut aallaqqarusullutik qinnuteqartut ikittuinnaasimapput, soorlu AFS-erusuttut aqqaniliinnanngorsimallutik. Angajoqqaarsiakka taakani. Nuna tikitartik oqaatsitigut allarpassuartigullu ilikkagaqarfigissagunikku tunuarsimaaratik akuliusimalluartarnissartik pingaaruteqarsimasoq marlulissat oqarput. Taava ilikkanngikkukku oqaloqatigisinnaannginnakkit. Taava nuannisarneri appasinnerussaaq soorunami ilikkanngikkukku. Soorunami tuluttoorsinnaaguit tuluttoorsinnaappata akuukutsoorsinnaagaluarputit. Kisianni oqaasii ilinniakkit kammattaartornarneruvoq, misigissuseq nuannernerujussuuvoq oqaasii ilikkarlugit. Ammanerullutit, ilakkuminarlutit, oqaluukkuminarlutit, ila matoqqagaanni soorlu suna angussagatsigu ilikkagaqarnissamut una angalasugut soorlu taamatut. Ukiiffigisaminni misigisarpassuaqarsimapput. Camilla ilaqutarsiamini ullaakkorsioqqaalerami cornflakesitulersoq arnarsiaata immummik skålimut tunisimavaa. Taava skåli tigoriarlugu ingerlagami. Sunaaffa uunnakkiartoraa. Uangalu eqqumiigalugu assut. Sunaaffa immut uunnattaraat ullaakkorsioraangamik. Uangalu immut nillertut mamarinerullugu oqarama eqqumiilliorlutik. Tassa puiunngisaannagara uanga taanna. Gerti AFS-ertullu allat sumiiffimminni Brasiliamiunut unammillutik arsaattarsimaqaat tallimakkaarlutik iligiiaarlutik. Uanga kalaaleq norskeq, Thailandimioq, Malaysiamioq, Brasiliamioq. Internationaliulluta. Unamminermik ilaanni Brasiliamiut pikkorissortaasa ilaat qinngarnalaartuminngooq isertitsigajooq, taamaalluni annersittoorsimavaa. Sunaaffa kammaginerpaalerniarlugu taanna qinngarisara annersitaaseeqquatigu. Brasiliamiinninni tassa kammaginerpaavara taanna. Tassa illit aamma portugiitut ilinniarputit. Portugiitut ilinniarnerit qanoq ippa? Aallaqqaammut nalunartorujussuuvoq, eqqaamavara atuarfimmiikkaangama malinnaaniarsaralunga nikorfasinnaajunnaarlugu sinilingajattarlunga siutikka annernartarlutik. Kisianni assut alutornaqaaq ilikkariartorlugit, nuanneqaaq ilikkarlugu. Suna oqaatsit tassami oqarsinnaanngoqqaarpit oqaatsit suna? Eqqaamavik? Olá, o meu nome é Nanna. Nanna, tassa uanga nammineq aamma Brasiliami AFS-ernikuuvunga. Ineriaasiinut pulaniarneq nalunngilara aamma ilungersunartoq. Portugiitut ila ilinniaqqaassaammat. Illit qanoq issimava? Portugalimiittut inuit allanut ima matoqqasorujussuusaramik, taavalu ineqarfinni Portomi assut ingammik matoqqasorujussuugami kakkanniakujuusattut. Taava aallaqqaammut nalunarersuarnikuuara qanoq oqaluunniassallugit, oqaluukkumaneq ajoraminga portugisiskitut oqalussinnaannginnama. Kisianni paasivara ilinniartariaqarlugu pulaniaruma oqaatsit. Pipaluk Panissi aamma ilissi ukiut marluk matuma siorna Filippinerini AFS-erpoq. Malinnaaffigalugu qanimut aamma inuiaqatigiinni pulaniarnera qanoq malinnaavigisimavisi? Tassa 18-imi AFS-erpoq. Filippinerini pulaniarsarinera soorunami siullermik pulaniaqqaarpoq. Unamminartilaarpasippaa taava kisianni annertunerusumik angerlarserneranni. Ukua ikiuukkumatuneri, inussiarnersuuneri, taava kissalaartuuneri soorlu angerlarsisertinngikkaat. Soorunami ukua kulturiat aamma allaanerumik taanna pikkunaqutiginikuuaa. Kisianni qanimut malinnaaffigalugu nuannerpoq aamma pikkunarluni, naammassinissaanut kissaannarluni. Allan, illit qanoq eqqaamavigit angajoqqaat qimaqqaarneri? Eqqaamagalakka una Gerti Camillalu ilaquttakka. Aa, okay. Okay, yes. Ja. Qanoq illit qanga ilaquttap qimaqqaarpigit tassa? Uanga 13 ukioqarlunga ernersianngornikuuvunga Qasigiannguani, Viakkut Jensen, Viakkunni Qasigiannguani. Taava taanna atuarnera inisseriarlugu Nuummut nuuppunga, Nuumminngaanniit taava atuariartorlunga Qallunaat Nunaannut. Illit aamma eqqaamavat una nammineeriartorneq? Ja, tassa una handelsskolemi Qallunaat Nunaanni namminersulerneq tassuunaatigullu ingerlaqqinneq ilikkarniarlugit assigiinngitsorpassuit bussit tamarmik. Suu namminersulerneq tassani ilikkarnartorujussuuvoq. Aap. Ilanngutassiamik AFS pillugu aamma takusaqaqqissaagut. Angajoqqaajulluni meerarisap qimannissaa ilungersunarsinnaasarpoq. Tamanna ukiut 20 matuma siorna AFS-ertuuteqarsimasut misigisimavaat. Nunanut allanut meerarisamik ilinniartitsiartorluni aallartitsisarneq angajoqqaat ilaasa toqqartarpaat. Aallalermat naalliunnaqaaq. Tassa taama ungasitsigisumik qimalerlugu allanut tunniutilerlugu misigissutsi imaannaanngillat. Qanga maanna Amerikamiippit? Bentia aamma Jens Peter Kielsenikkut pania Naja ukiut 20 matuma siorna Amerikami AFS-erusummat akuerisimavaat. Artornapajaarsimavoq kisianni eqqarsaatigalugu inersimasunngornissaa isumaqarpugut isumaqatigiilluta akuerisimallugu. Isumaalunnerlu avaqqunneqarsinnaanngitsoq Bentiap oqaatigaa. Ila assorujorujussuaq. Aamma inuttaa ilungersorami soorunami pissutsit nutaanik. Uagullu soorunami tapersersortorujussuarput kisianni tassa ima ilungersornartortai tamakkua isumaalunnerit. Kisianni aamma imaattoq ilaquttariinnut pigami toqqissisimanartorujussuarnut. Taava paasiartuaarlugit isumaalunnerput milliartorpoq. Aamma ukioq ataaseq sivisoorujussuartut isigineqarsinnaasoq taava taamaalilluni naammassimmat nuannersorujussuarmik kinguneqarpoq. AFS-ertitsineq aningaasarpassuarnik naleqartarpoq. Tamanna ilissinnut tulluarsimava? Uagutsinnut tulluarsimaqaaq aamma isumaqarpunga ilaqutariinnut akilersinnaasutut nalilerneqarsinnaasoq. Imaakkami nunanut allanut meeraq aallartillugu imaannaanngitsorujussuuvoq, sakkortoorujussuuvoq angajoqqaalluni. Aamma qatanngutaanut taamatut tunnikuuvoq. Siornatigut sulineq. Naja psykologitut ilinniarsimasuuvoq, tamanna angajoqqaavisa tulluusimaarutigaat. Tulluusimaartorujussuusaqaanga ataatatut aamma isumaqarpunga massakkut Najap naammassisimasai aammalu ilinniarnerani ukua AFS-ereernerata kingorna isumaqarpunga kinguneqarsimasoq Naja inuttut assut nukittorsimasoq aamma isumaqarpunga imminut pilersitassani nammineerluni uagut toqqammavigivallaanngikkaluarluta imminut naammasserusutani naammassisimagaa isumaqarpunga. Angajoqqaat uku angajoqqaaqatiminnut siunnersuerusupput. Isumaqarpunga angajoqqaat eqqarsarluariarlutik aamma oqaloqatigiilluarneq ilaqutariit iluanni pilerseriarlugu. Taava nunanut allanut meeqqamik aallartitsineq imaannaanngikkaluartoq, tassami sakkortulaartorujussuugaluartoq aamma akisigami. Taava akissaqaraanni isumaqarpunga taanna tigusariaqartoq. Meeqqamut sakkortoorujussuarmik namminiilernissaminnut kinguneqarsinnaavoq. Pipa, ukununnga angajoqqaanut arlaannik tarrarsorfeqarpit? Ja. Qimalernera pikkunarpoq. Ataataata qaninnikuugamiuk Qallunaat Nunaannut. Taanna suli immaqa ekstremt pikkunarneruvoq ataataalluni. Kisimiilluni tassa timmisartorsuarmi ikinera. Taavalu mellem, qanoq, minnera. Minnera allamut. Allamut meqqaarnikuugami Filippinerini ingerlaqqinnginnermini. Taava tamakku tamarmik tikippaa, timmisartup tulliani ikivaa, soorlu tamakkorpassuit aamma uippallernalaarsinnaasut. Taavalu aamma Filippinerini apuukkami angajoqqaarsiassai ingerlaannaq maaniinnerani Kalaallit Nunaanniinnerani paasinikuugatsigit kikkuunersut taavalu assigiit tigunikuullugit. Ingerlaannaq takusinnaagatsigit toqqissisimanarpasittut. Tassani tassami toqqissisimalereerlernikuuvugut takoreeriaratsigit imaalluta nå ajorpasinngillat. Aamma eqquppoq toqqissisimanarput kisianni aamma soorunami kulturia allaallu. Nanna, tassa oqaatigivaat uku angajoqqaajusut takusinnaallugu panitsik nammineernerulersinnaasoq. Illit nammineernerulersinnaanngorpit? Ja, assut. Eqqaamavara aallanngilaa taava qunugisarnikuugiga Brugsenimi aperissallunga ikiortinnissannut. Kisianni uterama amerlanerusuniluunniit sapinngilersimavunga. Allan, meeraqarputit. Ja. Takorloorsinnaavigit illit meeqqatit arlaannik aallartit? Ilaana. Bye. Aallassapput qanoruna una ineriartornera taavalu kulturi alla aal uteqqinnerminik, det er en kæmpe gave. Taava uatsinnut angajoqqaat aamma meeqqanut iluaqutigiinnassavarput. Nanna, tapersersorneqarnissaq angajoqqaanit qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq, aallarsimanavianngikkaluarpunga taama tapersersortigisimanngitsuugunikka angajoqqaama. Aap. Tassa suli, tassa AFS sammissavarput, suleqaterput Pikki P. Kleist, Kalaallit Nunaanni AFS-ip siulittaasua nikorfaqatigaat tassanilu soqutiginarluinnartunik paasissutissiisussaallusi. Suu, massakkut Nunatta Atuagaateqarfianiippugut, Kalaallit Nunaanni AFS-imi siulittaasoq oqaloqatigisussaavarput. Ivana, aap. Coronavirusi pititsigaatsiarami, killiffik maannamut qanoq ippa? Ja, ukioq kingulleq aallartut upernaamut ukioq manna angerlartinneqarmata. Taava AFS Danmarkimi, Kalaallit Nunaat AFS Danmark ataaniikkami. Taava AFS Danmarkimi allaffimmiittut paasitippaatigut qinnuteqaruit, nuna taanna toqqakkat soorlu maannakkut matoqqassappat, utaqqisinnaavutit ammarnissaanut imaluunniit nuna alla ammasoq qinnuteqarfigalugu imaluunniit toqqarsinnaavat. Tassa imaattoq apersortussannguatsigu illit paasissutissanik katersigavit. Paasisavut kingulliit naapertorlugit Danmarkimi AFS-imi allaffeqarfiup nassiuppaa nunat assigiinngitsut 14-it, ja, amerlangaatsiarput. Taakkua tikinneqarsinnaajunnaartutut matuneqartut. Tamanna qanoq kinguneqassava? Ja, tassa oqareernittut taakkua soorlu USA matoqqavoq tassungarsinnaanngilatit qinnuteqaruit. Taava siunnersuutigisinnaavagut nunat allat, nunat allarpassuit qassit 50-iugunarput, toqqarsinnaavatit allat ukiiffigisinnaasatit aamma soqutiginartorujussuit. Taakkua siunnersuutigissavarput. Ja. Ivana, AFS-ertut siorna 26-upput. Aappaagumullu AFS-ertussat 11-iinnaallutik. Sooruna ikinnerusut? Ja, tassa ilimagaara corona peqqutaalluni angajoqqaarpassuit ernumasut, ila siunissaq nalullugu aappaagumit susoqassava ila aamma angerlartitaassappat immaqa taanna peqqutaalluni. Ja. Siornatigut imaluunniit qangaanerusoq. USA-mi AFS-ernissaq soqutigineqarnerusaraluartoq. Ja. Massakkut ilaatigut Europamukartartut amerlanerulersimapput. Soormi taavaana? Ja, imaattoq USA-mut qinnuteqartartut, AFS USA imatut ittalernikuugami soorlu qinnuteqaruit taava qanoq tuluttut pikkoritsiginersutit, qanormaa misilitsinnermik, ja, misilitseqqaassagavit tuluttut qanoq pikkoritsiginerlutit. Taanna peqqutaalluni amerlasuut imaluunniit, ja, qinnuteqartut ilaat USA-mukanngitsoortarput. USA tikinnissaa immaqa soqutigineqarnera annikillisimava? Ja, tassa Kalaallit Nunaanninngaanniit, ikke kun i Grønland, Kalaallit Nunaanninngaanneersut kisimik taamatut pinngillat. Aamma Danmarkimeersut USA-mukarusukkunnaariartortut Danmarkimi oqarfigineqarpugut immaqa Trumpi peqqutaalluni ila nuannarineqannginnapallaaqimmat immaqa taanna peqqutaalluni. Ivana, maannamut AFS-erfissat sorliit nuannarineqarnerpaappat? Ja. Ukiut kingulliit Italia nuannarineqartorujussuuvoq. Ja. Amerlasuut taanna toqqartarpaat. Aamma Italiameersut allaat aperivaatigut Kalaallit Nunaat pillugu paasissutissanik pisinnaanersut uagutsinni. Tassa soqutigineqartoq nunarput aamma. Ja. Tassa AFS-erneq akikinngilaq, akisuukasiusinnaavoq, 40.000 koruuniniit 80.000 koruunit tungaanut akeqarsinnaavoq. Tapiiffigineqarnissamut qularnanngitsumik inuusuttoqarpoq, immaqa eqqarsartut, naa, misilerusuppunga kisianni qanoq iliorsinnaavunga. Periarfissat suuppat? Ja, tapiisartut, aningaasaliisartut amerlaqaat. Ilaat allaat oori tamaasa tigusarpaat. Taava tassa akeqanngimmat aallarlutik tassami ilaa siullermik soorunalimi akileeqqaartussaapput, kisianni taava naggataatigut oori tamarmi uterlutik. Taava AFS Danmarki nittartagaanni listeqarpoq, allattorsimaffeqarpoq, kalaallit suut aningaasaliisartut tapiisarnersut tassani takuneqarsinnaapput. Yes, tassa maanngaanniit Nunatta Atuagaateqarfiani oqaloqatigeqqammerparput Ivana Heilmann. Maannakkullu studiamut nuussaagut. Suleqatitsinnut Piki P. Klaasemut qujavugut. Tassa Nanna apererusuppakka. Januaari missaani januaari februaarikkunni oqaluuserineqalerpoq corona. Portugalimiinninni illit paasisinneqaravit nunatsinni angerlalerlutit qanoq misigivit? Aliasussuarpunga. Eqqaamavara anaanarsiaga AFS-ertut peqatigiiffiani oqaluummagit telefonerluta anaanarsiagalu taanittuut matoqqalaartoq soorlu kakkanniaasattuugami taava assut qissasileriataarami eqqortinnaqaaq taama aliasutsigilertoq angerlalerama. Tassa nalunngilara imminut aamma AFS-ernikuugama inuulluaqqusineq. Tassa taanna artornartorujussuuvoq. Taanna qanoq illit eqqaamavigit? Sukkanermik soorluluunniimmi atuariartulerlunga paajiiginnarlugit. Malunnaasalluni soorlu takoqqilerlugit. Kisianni paaserpiarsinnaanagu takoqqittussaanagit. Assut eqqumiissuarpoq. Qanoq kajumissaarusussinnaavit AFS-erusussinnaasunut? AFS inuunermik puiugassaanngilaq, Assigiinngitsorpassuarnik ilikkagaqartussaavutit, kammattaartussaavugut nunanninngaanniinngitsoq kisimi aamma kisianni nunarsuarmi tamaninngaanneersumik. Ilaqutarsiartaartussaavutit, qanigilertussaasatit, assigiinngitsorpassuarnik unammillernartoqaraluarluni qaangeraanganikkit suna tamaat nuannersuartarpoq. Apeqqut kingulleq. Tassa corona pillugu angerlaannarnikuuvutit. Portugaliliaqqikkumaarpit? Ja. Pilersaarutigilereerpunga qaqugu taakugaqqissinnaanngorlunga. Suna tamaat corona eqqissiallassappat neriuppunga sukkaannaq taakugaqqissinnaallunga. Kommuneqarfik Sermersooq sisamanik nipilersornermik ilinniarfeqarpoq. Taakkunanullu ilaavoq Nuummi nipilersornermik ilinniarfik. Nuummi nipilersornermik ilinniarfimmi tassa Pipaluk illit aqutsisuuvutit. Qanoq ingerlava? Tassa ingerlalluarpugut, taama oqarsinnaavugut. Atuartoqassuserput annertuvoq, taavalu utaqqisoqartorujussuulluta. Tassa ima oqaatigisariaavoq, soqutigineqarluarpoq. Taavalu ulluinnarni ilinniartitsineq ingerlavoq, atuareernerup kingorna meeqqat atuarfiata tassami skemaat unikkaangat uagutsinnukartarput arlallit. Ilai ukiut arlallit ingerlasuupput, aamma ilai nutaajupput, aamma soorunami nutaanik tigusinissaq pingaartittarparput. Aamma tusarnaartitsinernik ingerlatsisarpugut. Soorlu ukiut atuarfiusut ingerlaneranni sapinngisamik pingasut sisamariarluta tusarnaartitsinerit ingerlattarpagut. Nipilersorneq isorartoorujussuuvoq. Suut sammineqartarpat? Tassa oqarsinnaavugut klassiskimiit stiili assigiinngitsut, tassa genre assigiinngitsut sammisinnaasarpagut, poppiminngaanniit rockimut, bluesinut, tussiarnerit, sorpassuit, uaniinnerpaasarpoq atuartunut naleqqussaasarpugut, ilaatigut meeqqat erinarsuutaanninngaanniit aallartissinnaasarpugut, ilaanni erinarsoqatigiiaqqat juullisiutinik atuissagaangat immaqa tussiarsinnaasarpugut, immaqa bandini meeqqanut, meeqqat kissaateqarsimappat nuannarisaminnik atuerusullutik suusinnaavorluunniit. Tassa qassinik inissaqartitsivissoq? Apeqqutaalluinnartarpoq tigoorakkagut soorlu assersuutigalugu, massakkut Nuummi 100 sinnilaarlugit atuartoqarpugut. Taakkunanilu aamma utaqqisut taama amerlatigalutik ingapoq pattannermi. Ja. Tassa nipilersorneq inummut pingaaruteqarsinnaasarpoq, kisianni qanoq pingaaruteqartigiva? Ja. Ima oqarsinnaavugut immaqa timersornertulli qiviarutsigu. Aamma nipilersortartut immaqa taamatut misigisarput. Inuuneralugu nuannersuuvoq, tarnikkut allatigullu pissarsinartuuvoq. Taamaammat misigigaanni qamuuna uerinartuuvoq. Taamaammat, qanoq. Inuunermi pingaaruteqartutut inissisimavoq, takorloorsinnaanngilarput nunarsuaq nipilersornertaqanngitsoq. Pipaluk, tassa takusassaqarpugut musikvideoliarisimasarsi. Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Ja, corona nalaani, corona aallarteqqammertoq angerlarsimarrannikuuvugut. Taava tassani suleqatigiiulluta ataatsimiillattaasarpugut. Taava isumassarsiaq uani pinngornikuuvoq, nå, anisinnaanngorutta, meeqqat ilinniartuutigisagut, qanoq, inimi ataatsimoorfigisinnaasatsinni, immaqa immiussitillugit, taallioqatigalugit uagullu erinniorluta. Taallioqatiginikuuagut, oqaatsit nassiussaat uagut ilinniartitsisut katiternikuuagut, taavalu ilaartorlugit, taavalu erinnerlugu. Taava naggataatigut musikvideoliaralugu. Tassa Pipaluk Berthelsenip oqaatigisaa musikvideo atagu takulaariartigu. Meeqqat inerinarluinnarput. Pipaluk, ima suliaqarnissaa meeqqat qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq una takorluuisinnaassusaat kreativiteti aamma. Suleqatigiinnerlu ikinngutitaartorneq. Uani isumassarseqqinnikuuvugut tusarnaartitsinerinnarmik ingerlanata. Tassami anguniagaqarnata kisianni aamma imatut projekteqartarnissarput siunniunnikuuarput uuma kingorna. Takusinnaagatsigu meeqqat suleqatigiissillugit qanoq pingaaruteqartigisoq, meeqqanut qanoq qiimmassaataatigisoq assersuutigalugu qarlortartartoq erinarsortartoq suleqatigiillutik, imminni piginnaanit takugaangamik aamma alla takusarparput meeqqami nuannaarneq. Aajuku tassa nuannertaqaaq. Assit takuarput meeqqat erinarsortut inerinartorujussuupput qarlortartullu. Taamatut meeqqat tassa soqutigisaminnik aallutaqaraangamik qanoq nuannaarnerat ersertarpa? Soorlu ulluinnarni, qanoq. Aqqusinermiluunniit naapillugit, ila musikskolemiinneq, nipilersornermik ilinniarfimmiit nuannersuunera takuneqarsinnaasarpoq soorlu takullunga ilaanni meeqqat Pipaluk immaqaluunniit ilinniartitsisortik arlaat. Takkuttuaannavittarput amerlanerit, aamma taanna nuannaarutigisarparput. Kalaallit uagut erinarsorneq qanoq soqutigitigivarput? Soqutigisorujussuuarput sumiikkaluaraangattaluunniit immaqa annerusumik minnerusumilluunniit tassa atortarparput. Ja. Aalanni, illit qanoq erinarsortigisarpit? Ja, arfinillit puussiarlu erinarsoruluussaanga. Nanna, illimmi? Uanga erinarsorsinnaanngilanga. Okay, tassa ajunngilaq. Uanga aamma erinarsorsinnaanngilanga, Pipaluk. Meeqqatullu, ukutullu immaqa meeraallinga erinarsortarsimasuuguma, immaqa erinarsorsinnaagaluarpunga. Suli erinarsorsinnaavunga. Aa, okay. Ilinniaannassavat. Aa. Ja. Tassa una aamma corona pillugu erinarsuutaavoq. Tassa nipilersuutit ingerlaneranni oqarput apu aareersoq. Oqaluttualaarsinnaavit? Tassa taamani aallarteqqaarmat corona soorunami neriuuteqarnikuuvugut meeqqallu, tassa immaqa apu aareerpat qaangiukkiartulissaaq. Kisianni ajoraluartumik massakkut ila pissutsit allatut isikkoqarput. Taamaakkaluartorluunniit suli neriuuteqarpugut. Atuarfimmi, tassa meeqqat atuarfianni. Uani nipilersornermut ilinniarfimmi corona qanoq inititsigiva? Tassa tusarnaartitsinerit ingerlakkunnaarnikuuagut ammasumik. Kingullermik tusarnaartitsisoqarmat Kulusummiut maaniikkamik, taavalu Skype-ikkut klassiskimik pattannermik ilinniartartuutit tusarnaartitsimmata. Qanigisai kisimik tusarnaartitsinermik isersinnaanikuupput. Taavalu tusarnaartitsinerit uagut immiuttariaqarnikuullugit. Taavalu taakku katiteriarlugit saqqummersinnikuuagut. Siunissamummi arlaatigut corona aporfiumaarpa? Aporfiumaarpa? Ja, taamatut inissisimaagallassagutta suli uagutsinnut tassami aporfilersuilaassaaq kisianni aasaq juunimi atuarunnaannginneranni Facebookikkut livemik tusarnaartitsineq aamma ingerlannikuuarput. Tasiilarmiut, Tasiilaminngaanniit, nipilersornermut ilinniarfimminngaanniit kiisalu Paamiuninngaanniit maanga tikeraarmata toqqaannartumik aallakaatitsinikuuvugut. Aalan, tassa Nannamut corona eqqivingaatsiarpoq. Ilissunnummi qanoq eqqivitigiva? Uagut aamma qanoruna qaammatit marluk pinngitsaalisamik matoqqavugut Fitness Kielimi sungiusartarfimmi. Taava uani aamma soorlu unammersuartitsinermi taama allatukkaeqqarsarnermi iliuuserisugut soorlu aamma una Pavia Nielsen Uummannaminngaanniit Nuummut tikeqqusaannginnami kisianni Ilulissani tikissinnaalluni kommuneqatigiimmiut tassanngaanniit taava tassa iluatsillugu tassa ilaavoq, ilaarusukkami qangali. Aamma takutitsilluaraa tanngassimaarneraa kalaaleqatigut avannaaninngaanniit taava tigumminngaanniit malinnaasinnaammata. Nanna, illit tassa aamma inuuninnut eqqivingaatsiarpoq Portugalimi angerlarputit. Massakkut inuuninnut corona qanoq eqqivitigiva? Kalaallit Nunaanni coronaqarpiannginnatta imatumalu uattut Portugalimiireerninni takullugu qanoq innersoq maaniinnera killeqarpianngitsutut takuara maannakkorpiaq. Illimmi Pipaluk, ulluinnarni inuuninni corona qanoq eqqivitigiva? Qanoq oqartariaqarnerpoq. Sumi tamaani ila corona taamaattoqarpoq. Soorunami immaqa angalasuulluni taanna malunnarnerpaassooq. Kisianni aamma meeqqanik sullissisuulluni eqqumaniarnartorujussuuvoq meeqqat eqqaasissallugit spritseqqaarlusi, asalluarlusi, assigisaallu. Aap, inituvoq, siornatigut taamaassimanngisaannartoq. Aap, unnuk nuannerluinnartumik ingerlavoq, qujanarujussuaq nukitsinerpaaq pillugu oqaluttuarsinnaagavit Allan Juul, AFS pillugu Nanna Chemnitz Frederiksen, qujanarujussuaq aamma maani pulaarsinnaagavit. Taamatullu imaallaat aamma paasivara suli inortuinanga erinarsorsinnaavoq. Pipaluk Berthelsen, qujanarujussuaq aamma illit maani pulaarsinnaagavit. Ilissi aamma immaqa tusarsimassavarsi inortuinerup ajorpugut qaquguluunniit erinarsornermik ilinniarsinnaavugut. Sisamanngorpat unnukkut Illeq aallakaateqqilerutsigu isiginnaarluarisi.